الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini. Waktu laung ta pagpatumtum, piyatumtum ha antara' natu'. Jari niya yari in guru natu' mulia amuin tagsuku' laung ta sin waktu ini, dimihil kātu'niyu pangadjian sarta' pagpatumtum. Na yan da masi-masi kitaniyu ha amuin bunga sin pag-iman, insya Allahu ta'ala, amuin mamusu' kitaniyu sin bunga ini supaya mahinang natu' puunan dahun pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na aku magparugay, itukbal ku in guru kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, وليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ربوبية وألوهية، وله الأسماء الحسنى والصفات العلى، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Mahuli, manga kakasi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha dum ini, yari na isab kitaniyu nagkita'-kita'. Sarta' hiyatud namu' na isab manga taymanghud ha agama, mawn pa lawman sin pamaybay niyu in pangadjian dayn ha kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban hadis sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hari namu' pa hikatukbal in pangadjian yadtu, manalam-salam kami ha manga langgung namu'. Ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli, manga palanggungan, masi-masi ra in pangadjian taniyu. Bunga sin pag-iman. Sarta' damikkiyan masi-masi ra in pangadjian taniyu. Bunga sin pag-iman, in ngan niya kug iban kuyag pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' manga tuwan, in pangadjian taniyu ayat ha Suratun Nahl, ayat ka-96. In di ha ayat ini, biyayta' sin Allahu Ta'ala kātu'niyu in manga sila kiyakuyagan sin Tuhan. Bang sila kiyakuyagan sin Tuhan, unu baha' in nahinang nila? Himinang da isab sila sin hinang makakuyag. Dayn ha sabab yadtu, manga tuwan, basahun namu' in ayat, parman sin Mahasuchi Mahatinggi. من عمل صالحا. Hisiyu-siyu sadja dayn kātu'niyu, parman sin Mahasuchi Mahatinggi, usug na ka, babai na ka, dayahan ka, miskin ka, ha lawm sakit atawa ha lawm kakasay, naghinang siya sin hinang marayaw, usug na ka atawa babai na ka, in paghinang niya sin hinang marayaw yan, timinggil ha puunan sin kakuyagan sin Allahu Ta'ala, وهو مؤمن. In kakuyagan sin Allahu Ta'ala maghinang, amuna in hinang tuminggil ha usulan sin pag-iman. Na, parman sin Mahasuchi, hisiyu-siyu dayn kanila yan naghinang, usug na ka, babai na ka, timinggil ha bihadtu in dagbus niya puunan sin pag-iman, kakuyagan sila sin Allahu Ta'ala. Iban in manga sila yadtu hinang, himinang sila sin hinang, kiyuyagan da isab sila. Na, parman sin Mahasuchi Mahatinggi, pagka kimuyag in diyaak, iban kimuyag da in nagdaak, فلنحيينه حياة طيبة. Bihaun manga tuwan, yari kitaniyu ha dunya. Naghuhula' kitaniyu di ha dunya. In paghula' taniyu di ha dunya, temporary. Nanghapit-hapit sadja kitaniyu. Manga tuwan, misan temporary in paghula'-hula' taniyu di ha dunya, ha kutika, in siya yan himinang sin makakuyag, kiyuyagan in nagdaak, awn hirihil sin Allahu Ta'ala kaniya. In hirihil kaniya, فلنحيينه. Kawasa namu', parman sin Allahu Ta'ala. Salugay niya buhi' di ha dunya, anugharaan namu' siya sin kabuhi' sarayaw-rayaw. Manga tuwan, magkagunahan kitaniyu kabuhi' sarayaw-rayaw di ha dunya. Na unu in kabuhi' sarayaw-rayaw hiyanughara kaniya sin Tuhan? فلنحيينه حياة طيبة. Anugharaan namu' siya salugay niya buhi' di ha dunya, sin kabuhi' masannyang in lawm pangatayan. الراحة والطمأنينة. Kahayang sin ginhawa-baran, manga tuwan. Kahayang sin pangatayan. Manga tuwan, naittipak in tau dunya bihaun. In pangatud nila sin kasannyangan, in atud nila sin mahayang, ha sīn da, manga tuwan. Hisiyu sin mataud alta', amuna in masannyang ha pangatud ta. Sagawa' tuwan biyayta' sin Mahasuchi Mahatinggi. الحياة الطيبة. In kabuhi' masannyang, amuna in manga tau nagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kug iban kuyag. Yadtu in di ha dunya manga tuwan, masannyang sila di ha dunya, minsan temporary in paghula'-hula' nila. Sabab naghinang sila kugdan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولنجزينهم, parman pa sin Mahasuchi, tungbasan namu' sila. Anugharaan namu' sila tungbas, bukun bayad, bukun gadji. In bayad iban gadji dayn ha tau pa tau. Adapun in tungbas, di' makaya sin tau pa tau. In tungbas dayn ha Tuhan pa tau. Na, parman sin Mahasuchi Mahatinggi, tungbasan namu' in tau yan ha adlaw susungun. Tungbas sarayaw-rayaw. Di' in Allahu Ta'ala magtungbas marayaw, sarayaw-rayaw. In maana sin sarayaw-rayaw, di' makaiyan in tau tiyu'-tiyu'. Di' makaiyan in tau mayba' biya' ini. Sa' laung sin tau di ha dunya bihaun, satisfied siya. Amu yadtu manga tuwan. Mayta' yadtu? بأحسن ما كانوا يعملون. Sabab naparayaw niya in paghinang niya, labay dayn ha kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi. Bukun labay dayn ha kabayaan niya. Dayn manga tuwan, in kug iban kuyag. Kiyuyagan in diyaak, kiyuyagan da in nagdaak. Makakuyag tuwan katan. Mayta' siya kiyuyagan? Sabab usulan sin pag-iman in kiyatinggilan niya. Ha lawm sin jantung niya, paglapal sin dila' niya, paghinang sin anggawta' niya, kug iban sin kuyag. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in hadis limabay kiyabakan taniyu, piyanghindu' kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. وجد حلاوة الإيمان. Kiyabakan niya na in lanab sin pag-iman. Hawnu, ha tū parakala'. Tū in taud manga tuwan kiyabakan niya na in kug iban sin kuyag. Mayta' kiyabakan niya in kug iban sin kuyag? Sabab upama kun pagkaun kiyasarapan na siya. Ha tū. Unu in umbul hambuuk? Puntukan sin kalasahan niya, dayn ha katan kalasahan niya, Allahu wa Rasuluh. Tulayan manga tuwan. Ha bihadtu in dagbus niya, kiyabakan niya in lanab sin pag-iman. Bang siya kiyasarapan na sin pag-iman, kuyag na tuwan. Dayn ha sabab yan in bariman bang daakun sin Allahu Ta'ala pa hinang marayaw, kug iban kuyag. Sabab upama kun pagkaun, kiyasarapan siya sin pagkaun. In hikaruwa, kiyabakan niya in lanab sin pag-iman. Awn. Lasahun niya in tau yan pagkahi niya yan. Bukun karna' awn piyuhung niya dayn ha tau yan. Sagawa' liyasa niya in tau yan pag-ibadat pa Allahu Ta'ala. Na, bang niyaliyasa in tau yan karna' awn piyuhung niya ha tau yan, magsagga'. Misan siya kiyugan, misan kiyugan in yadtu, in resulta niya, magsagga'. Adapun bang niyaliyasa in tau yan, piyalasa kaniya sin Tuhan in piyuhung niya, ha paglasa yan, bayaran sin Tuhan kaniya, kiyananaman niya in lanab sin pag-iman. Bang niya kiyananaman in lanab sin pag-iman, kuyag. Bang kuyag, way hiluhala'. Ini katu, kiyabakan niya in lanab sin pag-iman. Pagbak niya, kiyabakan niya man kug na iban kuyag. Kaastulan niya in hinang kakufur. Kabungsihan niya in hinang kakufur. Mayta' yadtu manga tuwan kabungsihan niya? Sabab in kufur manglarak. Ayaw pa di' larakun sin kufur in larak da. Misan in wala' nalalarak, malarak da sin itikad sin hinang kakufur. Aturan niyu manga tuwan, in jimatu ha babaw sin gumi. Larak. Nalungsad in hula'. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan. Mari kitaniyu pa bayta' sin Tuhan taniyu. Mari kitaniyu pa panghindu' hiyatud kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha Tuhan sabab amuna ini in hikahalulay. Bang awn problema jimatu ha babaw sin gumi. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, in bayta' kātu'niyu hadis hambuuk. Ha maana niya, من رضي بالله ربا. Hisiyu-siyu in kimuyag nagtuhan pa Mahasuchi, Mahasuchi, Mahatinggi. Kimuyag siya, رضيه الله له عبدا. Makuyag da isab in Allahu Ta'ala kaniya mag-ipun. Na, atura yan tuwan. Kiyuyagan kita pa Tuhan. Labi in kuyag sin Allahu Ta'ala katu'. Mayta' yadtu? Kimuyag kita ha duwa. Kimuyag kita pa Tuhan nagtag-ipun kaniya. Iban kimuyag kita ha ni'mat iyanughara' niya katu'. Wala' ta napakay pagmaksiyat, sa' napakay ta kug iban kuyag. Amu yadtu manga tuwan. Na, awn da isab tau, kiyuyagan sadja siya ha ni'mat sin Tuhan. Bang siya kumaun kuyagan. Bang siya matug kuyagan. Bang siya muwi' pa bāy niya kuyagan siya bat malingkat in pamaybay niya, in panyap niya, in sasakatan niya. Kiyuyagan siya. Sagawa', wala' siya kiyuyagan magtuhan, mag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In bihadtu dagbus, di' da kumuyag in Allahu Ta'ala kaniya. Sayang laung sin bata' ba'gu bihaun. Naluppas. Sabab kiyugan sadja siya ha panyap. In agi niya kawasa sin Tuhan. Way na siya nasa. Ingat sin Allahu Ta'ala, way na siya nasa. Sagawa' in kasaan dakula'. Kasaan dakula' iban salaggu'-laggu', wala' siya kimuyag nagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, awn kabtangan sin manga sila ahlul ilm. Biya' kan Al-Hasanul Basri, rahimahullah. Dayn ha manga kabtangan niya, Lawaga niyu laung niya, awn nalawa' kaniyu. Na in kitaniyu, bang awn nalawa' sin, nagbangkat in kasusahan. Bang di' na kabakan sin maglalawag, manglawag tau, mamumutika. Putika aku laung niya tuwan, bang hisiyu in nakakawa' sin sīn ku. Manglawag, mamumutika. Bang man makabalik in sīn niya, ibuhan nalawa'. Masusa in tau. Bukun amu yadtu tuwan ini palawag. Lawaga niyu. In nalawa' kaniyu. Na unu in nalawa' katu'? Kiyalawaan kitaniyu kuyag. Amu in iyanugara' sin Allahu Ta'ala kātu'niyu, wala' taniyu napakay. Lawaga niyu in nalawa' kaniyu. Tiyap-tiyap dayn kātu'niyu siyulakan maglawag. Ayaw na kaw manabi. Sabab kiyalawaan kitaniyu katan. Sa' bihaun tuwan di' natu' kaingatan manga kiyalawaan kitaniyu. Sabab in biyaksa kitaniyu pagkalawaan, nalawa' in sīn, nalawa' in katan-katan ini. In tungud pa kuyag. Kug iban kuyag sin Tuhan, di' natu' kaingatan manga kiyalawaan na kitaniyu. Na yari tuwan patumtum kātu'niyu. Lawaga niyu in kuyag iyanugara' sin Tuhan kaniyu nalawa'. Hawnu niyu kabakan yan? Ha tū parakala'. Yan duun ha in kug iban kuyag sin Allahu Ta'ala. Bang niyu di' mahinang in yan, nalawa' in kuyag. Bang nalawa' in kuyag, in sīn mu nalawa', lawa' da katan. Mayta', mapakay mu na in alta' mu, pa kuyag mu sadja, wala' kiyuyagan in Tuhan mu. Napakay natu' da in alta' natu', pa kabayaan natu', pa napsu natu'. Adapun in pa kabayaan sin Tuhan way. Mayta', wala' duun in puunan kug iban kuyag. In puunan da sin kug iban kuyag dayn kātu'niyu. Adapun in dayn ha Mahasuchi Mahatinggi wala'. Nalawa', hipalawag kātu'niyu in kug iban sin kuyag nalawa' ha ummat ini. Ha tū parakala', hikaisa, zikrullah. Panumtum kamu marayaw pa Tuhan, in panumtum marayaw pa Tuhan, kug iban kuyag. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Baqarah, فاذكروني أذكركم. Tiyutumtum niyu in panyap ini katan-katan. Lupaha niyu na in yadtu. Ayaw niyu sadja kalupahi in pagtuhan. Parman sin Allahu Ta'ala, فاذكروني. Awn alamat. Awn tanda' subay kamu manumtum kāku'. Bang niyu tiyumtum in bagay niyu, in panyap in katan-katan, masusa kamu bang niyu di' katumtuman. فاذكروني. Na ayaw niyu kalupahi in panumtum niyu pa Tuhan niyu. Bang kimugdan in panumtum niyu pa Tuhan, أذكركم. Aturan Tuhan, di' kaw kalupa. Manga tuwan, kiyalupahan natu' in kuyag. Kiyalupahan natu' nalawa' dayn kātu'niyu in panumtum pa Allahu Ta'ala, in panumtum pa tau yan na in manga tau. In dupunan na in umbul, in sulat yan na. Pagdupun niya sin yaun, kakitaan niya in lupa sin bagay niya. Bang niya katumtuman in patta' niya sibi'-sibi', tumbukun niya na hadja in umbul yaun. In hurup yaun yadtu na. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nalawa' in panumtum. Turayan manga tuwan. Na. Tiyawag na sin Allahu Ta'ala in bariman. Ha Suratul Ahzab. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Manga kamu bariman, na mamarachaya ha rukun iman unu. Panumtum kamu pa Tuhan dum iban adlaw. Mahapun iban mahinaat. Sakali tuwan in panumtum sin tau bihaun pa tau. Tawagi niyu kunu' laung ni manga anak apu' ta yan, bang sila nag-unu-unu na, kuntaka niyu, paringin niyu, pakulatikin niyu, in Tuhan niya way. Dayn ha sabab yan manga tuwan, nalawa' in kuyag dayn ha Tuhan dihil katu', in kuyag natu' pa tau iban tau magtataud. Dihil kahalulay sin problema, in kuyag sin tau pa tau, pag-ig sin kuyag, dugal, biya' na sin jimatu masa natu'. Na, pagka napakay na sin tau, in kuyag sin tau pa tau, wala' da kiyahalulay sin kasusahan, mawn na kitaniyu pa kuyag. Amu in nalawa', kabakan natu' da mag-us-us. Misan in bihaun kabakan natu' da magtuytuy. Yari in parman sin Mahasuchi Mahatinggi, يا أيها الذين آمنوا, manga kamu bariman, nangangaku bariman, اذكروا الله ذكرا كثيرا. Mayta' yadtu tiyawag in manga bariman? Hipapataud in panumtum dum iban adlaw, mahapun iban mahinaat, nasasakit iban wala'. Ha tulakan iban bukun. Miskin iban dayahan. Mayta' manga tuwan? Sabab kagunahan nila in kakuyagan dayn ha Allahu Ta'ala. Ampa way hiluhala'. Ampa way pag-ambulda. Na, atura yan manga tuwan. Dayn ha sabab yadtu, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan niya kitaniyu hadis. In hadis biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn kan Sa'id Al-Khudri. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، قال رسول صلى الله عليه وسلم، استكثروا. Patauran niyu. Hati niya naraak kitaniyu, magpatauran kitaniyu kaniya-kaniya. Na unu in pataurun natu'? استكثروا من باقيات الصالحات. Hipapataud katu'taniyu in hinang marayaw, way hugna' sin karayawan niya. Non-stop, laung sin mag-Anggalis. Non-stop in karayawan niya. Naasubu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, قيل يا رسول الله، وما هن؟ Unu in pagiyanun mu hinang marayaw, continue in karayawan niya. Di' maghundung in karayawan niya, in tungbas niya. Unu yan, ya Rasulullah? قيل وما هن يا رسول الله؟ Dungugan tuwan, in siyabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, umbul hambuuk. Non-stop in karayawan niya. أكثروا, patauran niyu, hipapataud katu'taniyu. التكبير, in lapal Allahu Akbar. Mataud tuwan mag-Allahu Akbar sa' way nanamun. Ha tabu' mag-Allahu Akbar da. Nagpaparid Allahu Akbar da. Allahu Akbar. In Allahu Akbar mapahala', mabarakat. In Allahu Akbar, bang awn maglapal haun, yaun in kuyag sin Tuhan. Sa' sammal. Masammal in atay. Masammal in dila'. Masammal in pitu anggawta' baran. Dayn ha sabab yadtu misan mataud. Kiyaproblema kaniya, Allahu Akbar. Mayta' yadtu manga tuwan ta, sammal in atay niya. Hipapataud in lapal Allahu Akbar. Unu pa tuwan? والتهليل, patauran niyu in pagtahlil. Unu in tahlil? La ilaha illallah. Patauran niyu in lapal la ilaha illallah. Manga tuwan, ha masa natu' ini, bang daa kapakilan. Amu in specialist magtatahlil. Magbayla in manga kaibanan ha pagtahlilan. Uran niyu manga tuwan. Sin in daakan tiyap-tiyap siyulangan. Yaun duun in kuyag sin Allahu Ta'ala ha lapal ini. Mabarakat in lapal ini. Sagawa' tuwan, sammal na in atay natu'. Masammal na in dila' natu'. Masammal na in anggawta' baran natu'. Dayn ha sabab yadtu. Hilapal niya Allahu Akbar, bungisan da. Hilapal niya la ilaha illallah, bungisan da. Turayan manga tuwan. Hipapataud yadtu in lapal yadtu. Unu pa in hipataud? Kakuyagan sin Allahu Ta'ala in lapal yan. Alhamdulillah. Pataud in lapal mu, alhamdulillah. Bang mu liyapal alhamdulillah, alhamdulillah yan, ampa kimugdan in atulan, kakuyagan kaw sin Allahu Ta'ala. Mayta', in luun sin alhamdulillah, in katan pupudji-pudjihan, in tupun da pudjihun, bukun ikaw. Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bihaun tuwan, magpapudji na in tau ha tau. Bang way mudji tau kaniya, siya na in magpudji sin baran niya. Kaastulan san sin Allahu Ta'ala. Kaastulan san sin tau. Kaastulan san sin piyapanjari. In matup da pudjihun, sin katan pupudji-pudjihan, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kakuyagan sin Allahu Ta'ala in kabtangan. Nalawa' tuwan in manga biya' ini dagbus. Sabab piyudji na sin tau in lupa niya, pag-atud niya hansan, biya' aku laung nalupa atud. Sa' laung niya maas-maas, okay pa. Subhanallah. Na, unu pa tuwan? Pataura in lapal mu. La hawla wala quwwata illa billah. Kakuyagan sin Allahu Ta'ala in lapal. In manga nasabbut yadtu manga tuwan nalawa' na. Dayn ha sabab yan, laung sin hambuuk makahati yadtu lawagan niyu. Bang yan di' kabakan. Kuyag na sadja sin tau pa tau. Kiyuyagan siya mataud sin. Kiyuyagan siya mataud panyag. Sa' in kuyag dayn ha Allahu Ta'ala amu in, yadtu in kakuyagan sin katan makakukuyag. Way na manga tuwan. Na amu in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, hipapalawag katu' ha pagjikir. Turayan manga tuwan. Na, in jikir, hangkan subay lawagun, nalawa', hikaisa kakuyagan sin Tuhan. Di' katu', hikaruwa niya in dayaw sin pagjikir. Siyabbut sin Mahasuchi Mahatinggi ha lawm sin Qur'an, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Awn siya saddiya kanila. Bukun na kaw in nagsaddiya, siya saddiyahan kaw tuwan. Bukun dayn di ha dunya in pagsaddiya, didtu adlaw kanakan. Dayn ha sabab yan manga tuwan, hambuuk masa in Nabi, nagtangis siya. Pag-ubus niya nagbasa sin ayat, ayat ha Suratul Ma'idah. Parman sin Allahu Ta'ala, إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Pagbasa niya sin ayat ini, biya' sin diyabak-dabak in luha' niya. Ampa na siya dimuwa'. In agi niya, ha duwaa niya, اللهم أمتي أمتي. O Tuhan ku, mangayu' aku kaymu, ummat ku. Pangayuun ku kaymu in ummat ku. Bang man sila makahinang da sin kakuyagan, bang man sila makahinang da sin kalasahan mu, kakuyagan mu. Piyabaytaan sin Allahu Ta'ala in Jibril. جبريل، اذهب إلى محمد. Jibril alayhi salam, kadtu kaw kan Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baytai, إنا, in kami, سنرضيك وأمتك. Baytai Jibril, in kami kakuyagan namu' siya iban sin ummat niya. Atura yan, manga tuwan. Na, unu in ayat, parman sin Allahu Ta'ala pa Nabi Isa, iban mari na katu'. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Ha adlaw ini, amu in adlaw susūngun natu', sumūng na in katan harap madtu, wayruun na simiha', harap pa unahan na katan-katan. Ha adlaw yan, parman sin Allahu Ta'ala, يوم ينفع الصادقين صدقهم. Way na makabak karayawan, way na makabak kamumpaatan, hisiyu-siyu ra kuman in nakadeposit. Na in tau bihaun tuwan, nagdeposit sadja sin nakabangku-bangkuhan. Nagtau sadja sin nakabaybayan, sin nagkasunug da, nagkatakaw ra. Pagdeposit kaw kug iban kuyag. Parman sin Allahu Ta'ala, ha adlaw yan, ha adlaw kiyamat, ha adlaw susūngun natu', way na makarihil kamumpaatan unu-unu hinang. In makarihil da kuman kamumpaatan, amu in kugdan in pag-iman nila, ha kug iban kuyag sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kurik in pag-iman nila. Way kaputing ha pag-iman nila. يوم ينفع الصادقين صدقهم. Timappa, manga tuwan. Dayn ha sabab yan, in katan hinang sin bariman, di' sila maghihinang bang bukun hikakuyag sin Tuhan. Misan da in hikaastul sin tau ha dunya ini kaniya. Di' niya asipun. Bang man hikakuyag da kaniya sin Mahasuchi Mahatinggi. Atura yan, manga tuwan. يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. Tiyatagamahan sila sin Allahu Ta'ala surga'. Karayawan niya ha lawm, kakkal sila ha lawm salama-lama. Mayta' yadtu, manga tuwan? Sabab sin kuyag. Dayn ha sabab yan ini pagsusud pa karayawan kuyag. Ini pagsusud surga' kuyag. Ini kasud pa narka' pasalan sin pagmaksiyat. والعياذ بالله. رضي الله عنهم. Kiyugan in Mahasuchi Mahatinggi. Sabab kugdan in hinang nila. Na in kuyag yadtu, manga tuwan, ذلك الفوز العظيم. Amu yan in paruntungan sarayaw-rayaw. Bukun sin salaksa'. Biya' kan Pacquiao, imiguk na in manga tau. Bilyun laung niya in untung hi Pacquiao pag-unu. Na sambil bata'-bata' magsuntuk na, way na mag-iskul marayaw. Sambil ba nagkukupya, wa katu' ini, mag-anad na magsuntuk, sabab milyun, way pag-study. Mag-practice na hadja kaw. Pagdaug mu milyun, bilyun in makawa'. Manga tuwan, bang wala' da duun in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والعياذ بالله, hipagpakusug, sin kayu ha lawm sin api narka' jahannam. Wal iyadhu billah. Na, manga tuwan, magbing kitaniyu. Tu ini palawag, yan pa hambuuk in nasabbut taniyu. Lawagan niyu in kakuyagan, nalawa'. Pagdikil. Bang wala' nanumtum marayaw in tau pa Tuhan, di' niya kabakan in kuyag. Kiyuyagan sadja siya parakala' dunya ini. Hikaruwa, lawagan niyu in nalawa'. Sala, sambahayang. Hinang kakuyagan sin Allahu Ta'ala in sambahayang bang kimugdan, manga tuwan. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, قد أفلح المؤمنون. Di' magkalugi in bariman, untung katan. Mayta' di' magkalugi in bariman? Di' magpangakkal in bariman. Na, atura yan tuwan. Na, asubu na isab in hambuuk tau, sin murid niya. In agi niya ha guru niya, biya' diin laung niya, guru ku, in hikasalamat ku ha tau. Amu in tau marayaw aku pa tau, pag'ubus marayaw na aku, kakuyagan aku sin Tuhan. Amu in pangasubu niya ha guru niya. In bayta' sin guru niya kaniya, tū sadja. Ini bayta' ku kaymu. Bang mu kaammalan in tū ini, kakuyagan na kaw sin Tuhan. Bang kaw kiyakuyagan na sin Tuhan, kagausan sin Tuhan pakuyagun in mahadjana' kaymu. Na unu yan? تؤتي من مالك. Pangdihil kaw bang awn sīn mu. Pangdihil kaw bang awn rijiki' mu. ولا تطلب من مالهم. Ini kaw nangdihil, ayaw na kaw muhung karayawan ha dihilan mu. Ayaw mu na kaw magbalik. Ayaw na kaw mag-angan-angan, dihilan kaw isab sīn. Pagka kaw nangdihil 5 sīn, dihilan kaw 10 sīn, ayaw na. In puhungun mu nagtau kaw. In puhungun mu, iyagad mu in kabayaan sin Allahu Ta'ala. In bihan dagbus, salamat kaw. Way maastul kaymu. Kuyag sadja in kaymu. Sabab nagdihil kaw, wayruun puhungun mu ha dihilan mu. In piyuhung mu, nakatau kaw, in magbayad kaymu, bukun amu in dihilan mu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu pa in bayta' kaniya? تؤدي حقوقهم. Tunayan in kapatut nila duun kaymu. Sa' in kapatut mu didtu kanila, فلا تطالب عنهم. Ayaw mu na sukata in kapatut mu didtu kanila, baya'-baya' nila. Sa' in kapatut nila duun kaymu, tunayan badtu kanila. Kakuyagan sin Allahu Ta'ala in bihadtu dagbus. Salamat kaw di ha dunya. Ini katu, الصبر, sabali. الصبر على أذاهم. Sabali masakit, kita' mu kanila, diyungug mu kanila, sabali. In tapil sin kasabal, in iban sin kasabal, Mahasuchi Mahatinggi. Amu yan manga tuwan, dayn ha sabab yan, قد أفلح المؤمنون. Dayn ha sabab yan, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. In sambahayang kimugdan ha lawm untung sadja. In sambahayang miyagad ha aturan sin Allahu Ta'ala, maistap da in duwa mangi'. تنهى عن الفحشاء. Di' na siya bayaan ha fahsha. In fahsha, in kamatauran, pagmaksiyat, jina. In kasuban niya nikah. Na, bihaun manga tuwan, والعياذ بالله, patta' sadja in pag-aturun sin anak apu' natu'. Dum adlaw patta' da. In patta' sin magnanasihat, in tingug sin magnanasihat, yaun na in bahasa Arab, in bahasa English, in bahasa Jipun, katan sin bahasa, way dumungug. Patta'. Na, manga tuwan. Hipapalawag yadtu kātu'niyu, yaun ha sambahayang, in sambahayang kimugdan kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha lawm untung siya. Di' siya magkalugi. Tulayan manga tuwan. تنهى عن الفحشاء. Kagausan niya puun. In pangatud niya, in pangdungug niya, in suwara niya, in pananaman niya, katan yadtu kagausan niya. Mayta', iyagad niya in kabayaan sin Allah Ta'ala. تنهى عن الفحشاء والمنكر, iban sin katan mungkar man. Unu-unu na mangi'. Mayta' yadtu kiyagausan niya, na-stop in yadtu? Masipug siya pa Tuhan. Bukun siya masipug pa tau. Mayta' siya masipug pa Tuhan? Sabab way tampan, kikita' da siya. Di' siya makahinang maksiyat, asibi' iban dakula', sabab bukun nagtatalumpung kaniya in Tuhan. Tau in magtalumpung, di' maghajat talumpung in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikita' kita. Dayn ha sabab yadtu, أستحي من الله. Masipug aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturayan manga tuwan. Yan duun ha in kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini katu' lawagan in kakuyagan sin Allahu Ta'ala. Nalawa', قراءة القرآن. Pagbasa sin Qur'an. In pagbasa sin Qur'an, kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hambuuk hurup nabasa mu, dihilan sin Tuhan pahala' tungbas 10 karayawan. Na, in aku manga subu na man in 10 yadtu. In umbul hambuuk unu na man. 10 karayawan dayn ha Allah. Manga tuwan, قراءة القرآن. Siyabbut sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam in dayaw sin magbasa sin Qur'an. In dayaw sin imingat sin Qur'an. خيركم من تعلم القرآن. Kamu na yan in sarayaw-rayaw. Na hisiyu in kamu sarayaw-rayaw? من تعلم القرآن, imingat sin Qur'an. Sabab in ha lawm sin Qur'an, dunya iban akhirat. In ha lawm sin Qur'an, hipaghalulay sin dunya iban sin susūngun. Dayn ha sabab yan bang kitaniyu miyutas ha Qur'an. Taga sīl lingug, way sīl lingug, taga kawasa lingug, way kawasa lingug. Ampa way lingug yadtu katan. Kuyag katan. Na, atura yan manga tuwan. Unu pa in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu? الماهر بالقرآن. In tau maingat ha Qur'an. Hangkan siya maingat piyangadji' niya in Qur'an. مع السفرة الكرام البررة. Nakalamud siya ha level sin malaikat. Atura tuwan in dusa mu. Atura tuwan in dayaw yan, wayruun, naig in dusa mu. In malaikat way dusa-dusa. Na yadtu na kaw nakalamud ha level nila. In pagtawagun didtu, in pagngānan, مع السفرة الكرام البررة, malaikat. In malaikat way dusa-dusa nila. Yadtu na kaw nakalamud didtu. Amu yan manga tuwan. Na, ha tū yadtu manga tuwan, bang yadtu nalawa' in tū yadtu. Ampa di' natu' lawagun, misan pa biyadiin in taud sin panyap taniyu. Misan pa biyadiin bilyun in taud sin sīn taniyu, kulang pa. Bihan manga tuwan. Sarta' yan na, kita' natu' in kahalan sin tau. Biya' dagbus hinangun Tuhan sin tau in sīn. Malupa na magtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, manga tuwan. In bunga sin pag-iman. Kug iban sin kuyag, kagunahan natu' pangadjiun malugay. Bat sabab, amu ini in hipaghalulay sin katan problema. Kiyukuyagan in tau katan-katan ini, sa' kuyag bihaun pagkunsum astul na isab. Mayta'? Bukun kuyag mag-ibadat. Bukun kuyag kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyag magmaksiyat, wal iyadhu billah. Na, manga tuwan, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan kitaniyu. Bang kitaniyu kimuyag sin di ha dunya ini, awn labi kakuyagan. Sa' di' natu' yadtu matayma' wa kakuyag in yadtu, sabab wala' kitaniyu na-practice. Wala' kitaniyu naanad, dayn ha sabab yadtu manga tuwan pag-anaran natu'. Unu yan in biyayta' kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pag-anaran natu'. أصول الإيمان. ومن أصول الإيمان. In pag-anaran natu', madtu kitaniyu pa usulan sin pag-iman. In usulan sin pag-iman, taga-purmat siya. Di' kitaniyu manjari mīg dayn duun. Amuna in hiyatud sin kanabihan iban karasulan, way na pinda. In usulan niya. Na, amu yadtu in nagkakulang kātu'niyu. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, 13 katahun, in hindu' niya ha lawm sin Makkah, usulan, puunan sin pag-iman. Way siya naghindu' ha katan-katan yadtu, way. Sabab in tau Makkah, awn pamarinta nila. Awn na pagtuhan nila. Awn atulan sin pagtiyaun nila, katan, complete sila. Sa' wala' sadja duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala. So, barhajat in kagunahan puunan. In problema natu' bihaun na puunan, manga tuwan. In kasanga-sangahan niya, di' na maambat. Sa' nagkakangi' in puunan. Bang kimangi' in pag-iman, kangi' katan. Dayn ha sabab yadtu, manga tuwan, mawn kitaniyu pa puunan sin katan puunan. Praktisun natu', in atay natu', magbalik pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat sabab in ummat ini, paguwaun ini katan-katan sin Allah Ta'ala, in katan kani'mat-ni'matan ini. Na bang ini gumuwa', bukun kitaniyu ha puunan sin pag-iman, kiyuyagan da kitaniyu ha taud sin bulawan. Bat bang in bulawan, piyagkaingatan na sin tau ha manga būd tuud. In tumbaga, piyagkaingatan na sin tau ha manga būd. Awn na hipag-examine sin tau, hawnu in bulawan, hawnu in tumbaga. Sa' ini pag-examine sin tau sin atay na piyara sin Tuhan, di' nila na kaingatan. Dayn ha sabab yadtu, nagkita' na hadja in tau sin kagunahan, kakukuyagan sin tau pa tau. Adapun in kakukuyagan nila, yari ha dunya, kakuyagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikahugut sin pagtagipun nila, way na, manga tuwan. Kaya sabab yadtu, magsama-sama kitaniyu, manga tuwan. Mawn pa bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyatud mari kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, naagut timu' in luha' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagdungug niya sin ayat ini. Parman sin Allahu Ta'ala, إن تعذبهم فإنهم عبادك. Siksaun sin Allahu Ta'ala. Mayta' kaw siksaun, hisiyu in anyaya? Timu' in luha' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab awn siksaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, bang siksa' sin Allahu Ta'ala, bukun anyaya in Tuhan. وإن تعذبهم فإنهم عبادك. وإن تغفر لهم, Tuhan namu', bang mu sila iyampun, karna' sin nagtawbat sila, ikaw da in makapag-. Sa' misan pa bihadtu manga tuwan. Hipagtangis taniyu in baran natu' bang unu na. Unu na in kuyag na pakay natu'? Kuyag da kakabayaan sin Tuhan? In kuyag natu' ha badju' natu'. In kuyag natu' ha alta' natu'. Kuyag da ba kabayaan sin Tuhan? Amu yadtu manga tuwan. Sabab dakula' in pagtangis di, mahatul natu'. Sa' in pagtangis ha adlaw susungun, kaunitan kitaniyu humatul. Dayn ha sabab yadtu, uuhun natu' manga tuwan, in ginhawa-baran natu'. Bukun kitaniyu lit. Laung natu', ha lawm kalaas na di. Misan last 2 minute. Bat in agi sin magkikita' basketball, last 2 minute mahaba' pa kunu'. Kalu-kalu, anugharaan pa kitaniyu sin Allahu Ta'ala karayawan. Na mura-murahan manga tuwan, didtu na sadja. Bang mayan makahampit kitaniyu sin bunga sin pag-iman, kug iban kuyag, hipaghalulay taniyu sin problema dimatung kātu'niyu, di' natu' mahalulay sin istadi sin kitaniyu, bang kitaniyu di' madtu pa puunan kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا جميعا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Yadtu na in pangadjian sarayaw-rayaw. Amuin mura-murahan laung ta nakahampit kitaniyu katan sin bunga niya, bunga sin amuin pangadjian yadtu, sarta' amuin nabuhi' in pangatayan natu' dayn ha manga patumtum yadtu, insya Allah. Manjari in kami magpasampay sin salam duwaa pa katan waktu ini, amuin imaluk kamu, sibu' da laung ta di ha hula' sin kitaniyu ini, hula' kalasahan, sampay na pa nakalayu'-layu' dayn kaniya, mari pa manga sadlupan sin hula' natu'. Labi-labi na madtu pa hula' Arab, hula' ini Islam, na salam duwaa kaniyu katan-katan, manga kataw-taymanghuran, baya-baya ha adlaw biya' waktu bihaun laung ta. Ini kahinapusan sin Jumaat sin bulan laung ta ini November. Hati niya balik Jumaat yadtu, na dugaing bulan na isab. Hati niya bulan kahinapusan na sin tahun 2014. Sa' kira-kira laung ta na puas sin hangkabulan ini, na tahun ba'gu na isab ha ini kalendar sin manga sila yan, manga tau puti'. Ampa in katu' laung ta na ini nakasud na kita pa tahun ba'gu. Mabihayaun, insya Allah. Mura-murahan salam duwaa pa katan. Unu-unu na binaybayan nakabutang, labi-labi na laung ta mari pa ini Mamlaka Al-Arabiya Saudiya, yani manga kataw-taymanghuran. Amuin masi-masi laung ta simusugpat kātu'niyu ha parkala' sin ini pagpangadji' dayn di ha channel natu' ini, mawn pa ini Kuwait, pa Qatar, labi-labi na tuud laung ta duun ha Dubai, amuin wala' nagbati' laul laung ta, wala' namutasi sin pakaradjaan ini dayn ha panagnaan. Na salam duwaa mawn kaniyu katan-katan manga kataw-taymanghuran. Iban na sin katan laung ta sibu' da amuin wala' pa misan nakasugpat mari katu', huwat-huwat kami laung ta amuin sumugpat sila, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab na in pakaradjaan natu' ini, pakaradjaan laung ta amuin bukun ula-ula. Sabab in katan ini laung ta makadawhat kita tutungmasan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kitaniyu lumamud sin parkala' ini, sabab in kitaniyu nagpasampay sin kalam sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, pa kasiuk-siukan sin gumi ini, bang awn dapat, amuin ini tumatas siya, insya Allah subhanahu wa ta'ala, biya' na sin agi sin kami, sampay amuin ini di' niyu na kami kakitaan di ha majlis ini, in huwat-huwat sin kami, sarta' amuin iyaangut sin kami, ha bang mayan masi-masi siya dimaragan, insya Allah ta'ala, in pagpasampay sin ini kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban na sin sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Salam duwaa kaniyu katan-katan, manga palanggungan agama Islam, hibalik ku pa guru natu' alasahan in microphone, magkhatam sin pangadjian natu'. Mura-murahan na, biya' na sin bichara sin hambuuk taymanghud natu' yadtu, na magsama-sama kitaniyu, ini maglumba'-lumba' kitaniyu pa hinang kakuyagan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tauri niyu, in manga kataw-taymanghuran niyu, na salugay kitaniyu nagtatauri pakaniya-pakaniya, na insya Allah ta'ala maparagbus taniyu in kakuyagan sin bangsa taniyu kuyag dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا وعافنا واعف عنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.